Jimmy! Da die Jungkostal dabei nehmen! Jæja, Sigmar. Já. Hvert heldur við sem að fara? Við erum mjög líklega að fara hérna í höfuðstöðar 365, síðan þér. Hvað er slæm hugmynd? Er þetta slæm hugmynd? Hvað er hugmyndið sem er slæm? Bara það sem að gæti hugsanlega orðið úr því sem við erum að gera akkur svona. Og hvað erum að fara að gera? Ég veit ekki. Days away now, had I never saved the day. Consider them my protege. Homage I think they should pay. Instead of being gracious, they violate in a major way. I never been a hater. Still I love them in a crazy way. Some say they sold the... Í beina útsendingu á Bylgjunni. En við erum svo heppin að vera búin að fá hér út úr góðaðurinu inn í hljóðverið eitt stykki stekkur. Viltu nú kynna þið fyrir þjóðinni? Já, sællar, Sigmar Sigfússon hérna mig. Sigmar Sigfússon? Yes. Hérðu, ég og málið er, hann lofa alla línu núna. Það er nefnilega stelpurnar vilja fá að tala við þig. Vegna þess að þú ert nú ekki hver sem er. Nei. Þú varst að keppi hérna Vesturland 2001. 2002 reyndaði. Nei, fyrir 2002. Það er ekki að þér. Frábær, það er bara að fá svona kóngin inn í stúdíu og bara ég bara gikk í njánum. Takk svo bleið. Við skulum vita hvað stelpurnar segja við þig. Við skulum beða stelpurnar að hringja hérna í gaurinn sem að keppti í hérna Vesturland 2002 eða hvað. Yes. En þú fórst aldrei hérna Ísland. Nei, ég hérna hætti bara á dofnum sko. Í alvöru? Já. Já, það eru grimma stelpur hérna sem að vilja að fá að heyra þeim síðir. Það er engin stelp á línunni. Nei, ég skil þetta ekki sko. Þetta kemur bara virkilega óvart sko. Já, en hérna, byrjuðu einu við mót, halló, Bylgjan. Nei, hún skellt á. Hvað er búið að gera við í dag? Hvað er að gera? Ég held að sé það sem búið að gera við mig í dag sko. Ef þið sjá mig bara venjulega. Já. Þá verður allar línur rauðu glóandi því. Já, nú hefði verið gott að vera í sjónvarpi. Yes. Það er svo mikið af fólki sem að vill spjalla við þig, held ég. Hérðu, það er hérna, ég ætla bara að ræða eitt við árum ferð. Þú ert hérna með stáltaugarnar út úr hárinu. Hvað strákarnir báðum um að ræða þetta við þig? Sko... Er þetta vondur punktur? Nei, ég er sem sett frekar svona ungur maður til að vera svona gráðari sem ég er. Ég er búinn að hugsa um þetta lengi, en svo komst ég bara inn í hirstegu bara fyrir ekkert svo löngu. Já. I don't mind if it's graying, as long as it's staying. Nei!